Amiguitos, ¿sabían que los sonidos que emiten los animales tienen nombres propios? Hoy conoceremos los nombres de esos sonidos. ¿Están listos? ¿Cuál de estos animales relincha? ¡Muy bien! El caballo relincha. Esto es un aullido. ¿Qué animal hace este sonido? ¡El lobo! ¡Excelente! El lobo aúlla. Vamos a oír con cuidado uno más complicado. Este es el chasquido de un delfín. ¡Muy bien! Los delfines chasquean. ¡Qué interesante!